Akangabazanga ukunyasha ukuthi igqolo kokonyuka kolwaphulo mthetho na njengokweli lizwe liqubisana neCovid-19. Umengameli Cyril Ramaphosa uthi uza kufumana ingxelo rhoqo kwisithuba seveke ezintandathu evela kwi-SIU ngophando selenziwe. Uthi akuzunyanyezelwa bututu nokusetyenziswa gwenxa kwemali karhulumente de kuthi xa eli lizwe lijamelene nentshabalala. The Competition Commission has investigated well over 800 companies on excessive pricing. It has so far prosecuted or reached settlements with 28 companies, imposing penalties and fines of over 16 million rand. Ramaphosa uthi zingamashumi-36 zenzo zolwaphulo mthetho esele ziphandiwe ukuza kuthi gangoku susela okumzantsi Afrika wajamelana necoronavirus. Uthi ke amaqumrhu karhulumente amathandathu ngawaza kuqubisana nale ngxaki phakathi kwawo ngaba kwantsasana i-SIU nearhente ezokhuseleko. Izenzo zolwaphulo mthetho kweziquka kwanjiswa kokutya neenkqubo zokunikaza imali karhulumente. This center is currently involved in investigating allegations of corruption in areas such as the distribution of food parcels, social relief grants, the procurement of personal protective equipment and other medical supplies, as well as UIF special COVID scheme. Ramaphosa utyityimbisele umnwe bonke abantu abenza ulwaphulo mthetho ngelithi baza kuyibeleka ikrwempa ngokukhawuleza nje. Ndingwabongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.